serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Diri kita sa Webes nga presentation Mayo 7, tuig 2020. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan? Mga nagamonitor na paagi sa ila sining nga mga transistor radio. Amo man sa mga nagamonitor online paagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod kag sa mga nagamonitor paagi sa ila sining nga mga internet sa YouTube. Good day sa aton nga magkaaksyon. Kunara ka sa iban nga pungsod sa guwasang Pilipinas, pilain nga oras sa inyo, posibleng iban gabi pa. Aksyon Hotline! Welcome na sa aton nga pagpangalagad as usual, tubtob kita tak na alas 9:30. Karon nga aga sa pagdulong sa inyo. Sa pilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita, diri lamang sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Ginabuksan taman karon nga aga ang aton sining text hotline agud sa pag-cater sang inyo sini nga mga mensahe. Simple lang ang inuhimuon, i-text ina sa aton sining text hotline 0938-225-5017. Ang ginang aton sining text hotline 0938-225-5017. Aksyon Hotline! Pwede man kamo makapadala sa inyong mga mensahe dira sa available nga chatroom paagi sa Facebook kag YouTube. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa aton sini nga pagpangalagad. Oy, 40,000 ka mga displaced OFW ginapaabot nga mga pauli sa pungsod kag ang latest may ara sang isa ka cruise ship ika-14 ini nga cruise ship nga subong manugdungka dira sa bahin sang Metro Manila. Now, ang sakay sini mga OFW man nga gusto magpauli diri sa aton sa pungsod, tiway malain ina kay gusto man sang mga pamilya o himata nila sini nga may muos man ang ilang kaugalingon ang ila mga paryente, bata, no? Mga pamilya nila nga sakay sining cruise ship makapauli na sa ilatag sa mga lugar. Ang problema kay ining cruise ship nga manugabot sa Manila, may ara sang cases. Kag daw amo ini nga cruise ship nga ginpasibang dan, kag ginaligan nga madamo sang cases nga nagluntad, kag amo ang nagdala sa pag-infect sa isa ka pungsod, no? Ining sakay nga mga OFW sa diin ng report 20 sa sakay sini mga nagkalamatay bangod sa COVID-19. Aksyon Hotline! Now, nga relevant ini nga balita, tidiri sa aton ho, ang panibag-o nga kaso sang COVID-19 madumduman nyo, kahapon nagwa ang resulta. Diri sa aton sa probinsya kag syudad sa Bacolod, may tagduha ka mga positibo sa COVID-19 resulta sa PCR test gikan sa Iloilo. Aksyon Hotline! Kagabi, si Governor Eugenio Jose Lacson nagparayag na sa iya concern kag gusto sini ngayon dito sa Interagency Task Force
sa nasyonal nga kung mahimo antes ipadala diri sa probinsya ang mga OFW dapat gid nga mapaidalom sa COVID-19 test. Ang PCR test amo gid ni ang dapat nga hatagan prioridad. Aksyon Hotline. Kay kun rapid test lang, ti ang accuracy sila 40%. Kung ipadala mo diri ang OFW, mapilitan malang di sa lokal ang IETF nga batunon, no, diri sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Ti galing problema sini pag-abot diri dason may swab test. May ara sang swab sample nga imuon ipatigayon ng PCR test. Tiya mo ning gwa nyo. Gadiri mapamatud-an asymptomatic ang isa ka persona pero positibo sa COVID-19. Aksyon Hotline. Now, balikan ko lang na karon ang parte sining mga OFW. Diri sa Bacolod, may ara sang in charge. Gintugyanan si Mayor Evilio Binglo Nadia nga nagauyat sang komitiba no less than Councilor Israel Salanga. Aksyon Hotline. Pero no mambal sang alkalde sini, no bangod sang panibag-o karon nga positibo kun kaso diri sa Metro Bacolod. Aksyon Hotline. Ari pang isa ka balita sa nasyonal. Balik probinsya program kasado na. Executive order permado na sang presidente. Aksyon Hotline. Now, ang balik probinsya program, sponsored ini kasay isang lihok or programa ni Senador Bongo. Check karon na Senador Bongo, basi pa malang sumabat siya karon. Kay gusto tayo balon ano mga salient features ini. No kano kanami pamatian balik probinsya program. Ang mga trabahante in order nga ang Metro Manila, ang Luzon area to, particularly ang Metro Manila, maghawan-hawan man ti ang programa sa gobyerno balik probinsya program. No, ano ini? Tiyatagan trabaho dapat diri sa probinsya kay pabalikon mo na di karon ano na ding mga nagatrabaho to sa Metro Manila. Alangan na di mananom kamuti kung way maslay aduta. Aksyon Hotline. Oh, bisan pa butangan mo na di kaghihambalon mo nga hatagan tak mo balalayan to. No, may ilistaran ka mo to. Ti ano mo nang ilistaran din nila kung way di sila palang abuyan. Mamuti ang kalimutaw nila de. Aksyon Hotline. Kag pamangkot kung in kaso ginman nga mayara na sa programa ipatuman ini. Ang kadahin siya sa gobyerno kay sa idalom sining balik probinsya program, ang mga ginalantaw diri nga palangabuyan kag trabaho nga pwede mangin available para iya sa publiko, number one, mga infrastructure project. Na? Ti infrastruktura pagi sa DPWH. Iban pagid nga mga program sa idalom sa mahinsya sa nasyonal. The question may pundo ta, matapos ngin agyan kita sining krisis ang COVID-19. Aksyon Hotline. Kag pag-akto sang Kongreso sa prangkisa sang ABS-CBN, ginapilar sang mga negosyante. Aksyon Hotline. Ang away subong ara na sentro sa Kongreso ang debate, no, kag ang kapalaran sang ABS-CBN. Aksyon Hotline. Sa lokal, pagpaidalom sa PCR test sang mga returning OFW, igapilar ni Governor Lacson sa IATF National. Aksyon Hotline. Kag resolusyon nga nagapangabay sa IATF dito sa nasyonal angod sa inyo o sa mga senior citizen nga makagwa sa tion sang ECQ ginpadala sa Bacolod man gusto sang mga senior citizen kundi subong sa idalom sang ECQ even sa general community quarantine wala ni ginatugutan mo ang mga may edad 60 pa ibabaw nga magwa pa para nga bakal or para nga sa ila sining mga kinanglanon. Ti may mga nag-appeal diri sa Bacolod. Ang konseho sa ila regular nga session nag-approve sang resolution nga ti padala sa IETF National ni kung anong paglantaw sa IETF National
ang pamangkot paboran bala ini sang IETF. Aksyon Hotline. Kag ang tagduwa ka kaso karon sang bag-o nga kaso sang pagpositibo sang COVID-19 check karon talang ina kunano ang mga measures nga himuon sang local interagency task force sa probinsya kag syudad sa Bacolod. Aksyon Hotline. Alas 8:11 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, unahon ko lang niyo parte sa Balik Probinsya program. Although ngati may mga initial na kita nga mga information nga nakuha angot sa sini nga programa pero mas maayo kung tani kung mga salient features ini maexplikar gid sang mismo nag himo sa sining disenyo no kag sining nga programa no less than Senador Bongo galing ti si Senator Bongo bangod sa kasakuon ya do hindi man makahatag pasubong sang kaundan gid sini pero ang balita nga ginpirmahan mo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ma-institutionalize ang Balik Probinsya program. Ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Executive Order 114 no? Para sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa program agod nga amo ini suno sa Pangulo. Ang ginalantaw niya nga makabulig sa regional development sa bilog nga pungsod. Aksyon Hotline. Ang tuyo i-decongest ang Metro Manila kapin pagid sa eksperyensya subong nga puwerte gid iya kadamo-damo tao to no sa bahin sang Metro Manila papaulion ini sa mga probinsya. Tiambutan nung lantaw diri sa mga negosyante sang labor sector kay ti number 1 bag-o ini mo nga executive order. Check ta si Mr. Frank Carbon kung anong ila mahambal diri. Kay ang akon worry amo ni. Why kita siling nga hindi nga malain no ang pagpapauli sining mga workers dito sa Metro Manila. Balik sila sa probinsya, diri sila magpangabuhi, diri sila i-provide ang trabaho which is good. Kung ako maglantaw namin sino man biya luyag nga layo ka sa pamilya mo. Galing question subong may pundo bala kapin pa agyan kita sa sining krisis nga pinangutang mga ning gobyerno ta, no? Bangod kulang kita pundo. Aksyon Hotline. Plus pa nga ang para bulig sa publiko. Subong may mga investigation gani nga himuon kay kadamo sang reklamo ibanay sang sap kag iban pagid nga mga issues. Aksyon Pakarunan ta parte ining returning OFW kung ano ang actions nga himuon sa mga local interagency task force diri sa Bacolod kag sa probinsya. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero nahon ko lang kay bangod sining krisis ang COVID-19 ang mga negosyante gani gambal sining lai. Dugay pagurong ka mabinulan kita makarecover sini. Tigin permana sa presidente ang executive order nga magapatuman no sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa program under Executive Order 114. Joining us this morning sa atong pagpangalagad is Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Sir Frank, good morning. Art, may kamusta ka? Okay lang, ari gyapon sir, serbisyo gyapon, ga-duty gyapon na. Stay healthy na, stay safe na. Salamat gid Sir Frank. No, unahon ko lang ni sir kay siling ko daw mayo manik nga sa tunga sa mga balita kontrobersiya subong halin sa ABS-CBN nga prangkisa nga daw siling ko daw na take over ang tanan nga mga balita gulpiada lang ang COVID-19 daw nalipatan ta makadali bangod sa sining pagpasira sa ABS-CBN. Bayani kay may positibo nga mga plano nga himuon ng gobyerno but siling ko ambot kung timely ini nga ang Executive Order 114 nga Balik Probinsya Bagong Pag-asa program kon bala makabulig ini sa aton kang question may pondo bala ang gobyerno para magpatuman sa nga programa, Sir Frank. Art, daw ina na programa na duman ko almost 10 years ago. Storya na na programa which is gusto gina namon nga programa. So, very relevant gina siya. No? Kay
hindi lang luyag ta nga ang taga-probinsya nga ato sa NCR, National Capital Region, no? Sa Philippines siya to sa Swatter Star, ang 5-3 oras ka mabiyahe para makakita ubra, no? Makasulod sa ubra. Magsaylo na di sa probinsya. Pero medyo naglo komplikar ng dutay, tungod kay kung saylo sila di sa probinsya atong taga-NCR, nagdugangan na subusong atong ng mga seafarers kag OFW man, nagpalauli man, kaya naman obra. Gani. But I say it's still timing because ang isa na nakita namon na, they want already to decongest, lagi daw serious na decongest ang NCR. Kay isa ka rason na 40 kadasig sa local transmission dito sa NCR. Kung kadamo-damo tao, no? Pag liso mo, bunggo ka to sa isa ka tao. Pag liso mo sa wala, bunggo ka. So, isa na, decongest. But, may bat na nga dako. May isa na sa kasite siyang kawan. You want to decongest Metro Manila? But see to it, number one, nga ang congestion sa Metro Manila, hindi magkahilo di sa amon urban area like Bacolod. Bakit kami naman di mag-dinupok lang, no? So, ang problema ninyo to sa Manila, sa ilong din namon. So, dapat hindi na siya matabo. Kad ang mga masaylo di, dapat may trabaho sila, no? Nga kantuhan. So, ang isa na lang taon namon dapat, lang taon, hindi na pangita pa na ako ng executive order kung anong nakasunod na din. But, offhand kasi kami, dapat providean sila housing projects outside some urban areas like Bacolod, Malayo, pero malapit naman sa ila nga trabaho. Pamilya. Sa trabaho. May high-rise ka to, So, in short, dalon ka to, kung diin may trabaho, dito ka mo butran housing. Di, tag 12-story, 15-story nga building na, tingog ka mo na. They're doing that in Singapore. So, but kinanglan, ang investment subong sa gobyerno, hindi na sa urban area, ito na sa rural area para ma-develop. So, decongest mo Manila, para hindi mo kung-decongest ang Bacolod. So, that's why investments mo is dalan, irrigation, at ito na sagwa sa rural areas para magsailo tuman ang tao. Kaya dito man ang housing project ni sa mga tao na magkulubra to. So, madamo para nga istoryahan. So, dapat obrahan. Ang gobyerno will provide road network, dalan, maobra irrigation, post-harvest facilities, tanan. Kung ano mga klase isang industrial sector, rice bula, or sugar, or coconut, or kape, ano yung na klase industriya na makahatag trabaho. So, dapat suportahon na siya. No? Punong, itlo, manok, kanang gusto nyo, pindiring. But it should be done outside na ng Metro Bacolod para hindi kita di mag-ginotokpan. So, the other side is, mo nang tamangkot ko, hindi mo kayo na, may kwartablay, may wala. No? Kinalang may economic component for infrastructure, no, development, plus to help ang mga industriya na luyang nila i-develop outside sa Bacolod. So, malawang rin istorya. So, kung panitapon sa nga na nila iyo, kung anong unod sila. So, that's a good idea, yung gusto ko lang na. Okay. Para naman yung anong OFWs, mga parentatal na kapot, si Pere, may samang club na makikita trabaho kung ma-develop ang industriya sa probinsya. Okay. Pero why man ni siyang consultation sa part sa mga negosyante prior ang ginpasar kung ginduso ini sila Dorbong kung ang executive order ginpagawa sa presidente? Wala. Hindi kami kasi 44. Tigwa ka kami gani. Ingin ko pila nagwa. But still very welcome na. Oo. Very welcome na. Siguro in the coming days, makuha na sila. Before magpagawa na sila implementing rules and regulations, how to implement this, there will be consultation. Okay. Oo. But very timely mo na. Kasi, kabalo ko naman. Tanan ka problema, may trabaho, and everything. So, we'll come in here with the billion pesos. Hopefully, part sinatingin parang kuha ka naman sa World Bank o IMF o DB sa mga Asian Development Bank. Ibutang Manila sa probinsya. Kabalo ka, art nga, 70% sa infrastructure kato sa NCR. 70% ay gagawin pila na ka-billion. Ako na to kanan.
Di may rason ng lockdown, tungod, ay nalindamo na tao. Kaya man din damo na obra, titling ko, mayo inang i-plano na balik probinsya para inang 70%, at least duro, hatang di sa mo, di siya 14 lang na sinyo, 13 naman di sa mo, mas argument na kung sa Visayas, infrastructure and other development sa ibang industriya. Pero dapat siguro ang testa ni istoryahan ng party sa balik program ni dapat unahon ta na solbargain nga mag-zero no ang away na ton o gera kontra COVID-19. Ang paisindi ko marana kay ang daw 275 billion, I don't know kung di na siya hadin. I think ang 75 hinatag sa health issues, 75 billion. Ang 200 billion daw economic. Most likely, part of that 200 billion, siguro kasi amo nang balik probinsya. I really don't know. Okay. Daw, amo nang nabasa ko 275 para away sa COVID health issues. Ang 200 prepare for economic recovery na. Siguro base ang balik probinsya, which is part of that economic recovery or restarting the economy. Bakit drama ko aguro? In fact, may ginabasa ko na news na ang ADB, Asian Development Bank, na makaulam sa akin, I don't know, pila ka bilyon. Kasi siya, this time, iniya ko sa unahon din anay. No? Daw ang mga sak na lang, ng subsidy, etc. Unahon anay ang tao. Hindi ka buglay na magmalasakit, magliniwang, hindi na sila ka magdalong sa kautangan. No? Masakit na, nadalong pa sa kautangan. Ang edukasyon na ay kwanta problema pa. Okay. Tao anay. After sa tao, part na should go to small business. To start up. Yes, very good. Namin. Tao niya, tao anay. Kaya kung mag-iniwang, kung malasakit na karon. Ang inyong tao, so, ang utang, dalalong na. Yes. Utang na mo, which is very good, Kaya mo itong ilang na kondisyon, mapaulan mo isang development. Basta mo yung katuwa. Very good, Manami. Sir, isa na lang, masip lang ko very quickly. Now, may mag-ungang kaso, subong nag-positive, duwagin ang result from the regional testing center. Ang mga OFW, balang returning OFW, duwa diri sa Bacolod, duwa man sa probinsya, nanong epekto siling ko basi, balang kung amo ning halinan, kagtunaan, nga may extend pagkikita? Art, amo na nga ginadali-dali sa atong iya probinsya na makaset up ng atong testing laboratory. Kaya hindi ko by June, pinaka-latest, ang subsidized ang Teresa Tarandomi na pwede na. I don't know when na din ko niya korason. Na-anticipar na nila na pag sinulog sila, mag-alupok-lupok doon tayo na siya. That's why we to have a testing center. Subong guro ga improve pag sila sa quarantine areas nga kung medyo halin ka to sa guwa, masulod ka di, quarantine ka na, testingan. Then kinanglan may hospital dedicated for positive. Okay. I think they have anticipated na mga problema. Kagaling budlay nga puyo ali sa ordinaryo ka ng tao makiling ka di. Siguro 3-4 na kabulan, siguro quarantine yun. Susunod siguro di. Kung di ka siguro no? Lain magkakta, kung sila hindi, matamas na. May 15 ba si Mabre na kita? Tinglain lang ko, magkag mo sa 15 ka ang August 15. Sige. But ang atong siyudad, kag ang city, ang probinsya, they have anticipated this. That's why they're working very, very hard. In fact, si Kong Albi na ito, ang si Kong Karap, sa amon, yung puligin ng gabi ng kwarta so that ang Red Cross na akong gibla sa Bangulot, makaput up man sila sa ilan ng laboratory. Okay. Testing laboratory. Para damuhon, para dating. I think that Alas 8:25 na, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Taong ginaistoryahan na ton party palangabuyan, kag ang programa ngagin permahan sa idalom sang executive order ngagin pagwa sang presidente. Now hindi kita galing pa makadayday sinisins nga ginaulat taman ang guidelines kung paano ini mapatuman. Sir, you were saying kay na sorry gid na uto ng aton linya.
Balik sa na-auto na, hindi ko makuha ang inuling So bali party update to sa COVID na lang ang last. So hopefully matapos na ni as soon as possible para nga why na sang mga extension pa sa ECQ o balik kita sa normal o GCQ para nga tanan ni masulbar na bala Sir Frank. Amo nang pangamuyo sa galang. Pero ang pangamuyo ka, ugdan taman kang atong kapisan, that's why tukotosin ko kagapon sa Kapitolyo. Amo na, more than half, 70% in discussion is in health issues. No? Nga, nalit may maglupok, ready na tabla mag-response. Okay. Kaya buwan sini daw sa lakyan mo, talagang sa 50, may 80. Pag may problema, break anay, liwat anay naman, no? So, dalagan break, istang nga madula yun. Aha, sige. Hindi pa rin tayo yung ginart, no? Pag daw may problema, break anay, hinay naman, liwat naman anay. Sila lubay para nga makunti naman. Then, pag daw naglagamay, buwan naman. Pag nag-update, sira naman, Aha. So, try yun ang hero niya, anay artist. So, Sige. expect that. Aha. Kami ang mga nga expectation, that's why we're thinking, we're not talking about June naman normalize, we're thinking, siguro, December, siguro kita siya makano bumba-bumba ng negosyo. Aha. On that note, Sir Frank, thank you so much for the time. Good morning. CBR, salamat na na. Sa illegal dito mo ba? Aksyon Hotline. Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Now, nga relevant ang palangawian subong. Tanan kita gapalibog, nga bangon sa epekto sa COVID-19, pagbalik na sa new normal. Take note, ang normal tang aktibidades, ginahimo sa itong way pang COVID-19, gina-expect subong nga sa idalom sang new normal, lain ang sistema kag magkalanabo sini. Amo nang gina-expecta. Plus, ang question pa gani, kung paano ito maprovidean kag paano makabalik sa trabaho ining mga small, medium enterprise. Kay subong palang laghap na sila, damo na ang nagaproblema kung paano makabalik ang mga negosyo. Nga posible magsalara pa o magsira ini after hopefully matapos na ang COVID-19 problem. Now, ambot kung parte sining balik ka probinsya program kung nakabati na ini ang hanay o sektor sa mga mamumugon, na-discuss bala ini, may consultation, kay masami galing ang diferensya sa niya mo ni. Nagadihon lang dito sa nasyonal, ginaplastar nila sa ila drawing board kung ano ang gusto nila matabo, yet, waay sang consultation nga makakuha ka inputs bla sa mga sektor o grupo nga tani makabulig man sa ila sa pagbalay sini nga mga programa. Online sa hotline. We have Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General ng General Alliance of Workers Association or GAWA. Sir Win, how are you? Good morning. Yes, Art. Good morning. May aga sa imo kaga sa aton mga tagpalamati. Familiar ka ni kay executive order na ginpermahan sa presidente balik probinsya program? Well, in the first place, nakabati ko siya na, no? Kay gin-floating na sa television. But then, mabalik ako sa ginambal mo bala. Why man na sang ginatawag na mayo tani ang katuyuan siya, no? Kay the way I understand, para ma-decongest tabi ang mga tao sa Manila, pabalikon sa probinsya, no? Paubrahon, tapos ginasiling nga may 1 million job, no? Galing ang una bes, why man wala ina sang consultation sa sector affected, no? Particularly workers. Why man ta sina ka balo sang iya nga kaundan, dapat ani na ginkuan anay balagin deliberate sang maayo karon gulpi lang may nagwa nga programa nga why kita masyado, no, nakahangop sang katuyuan niya, although maayo man siguro iya nga katuyuan, but then under the prevailing circumstances nga nagatubang kita subong sang dalagko nga problema sa coronavirus pandemic, kag labi na gid art ining mga
workers who were temporarily laid off no sa ilang trabaho tungod sa lockdown. Now, there is no assurance na tanan ini sila makabalik sa ila obra pag ibutang tagibanabi kung malipap na ang lockdown. Kaya manti, ang mga practices na daan, yung normal mo. Like for example, 25 to 50% lang ang operations sa business establishment amo ang pagkatugutan. Sigurado ko dyan, kinanglan mas last down ka sa imong manpower by 50%. Dugangan pa BTO bago lang CBN gin shutdown. Mag 11,000 workers sabi. I-multiply mo lang sa butang mo na lang sa 4 abi kay man ang pamilya mo 5. Di may 44,000 na ka pamilya nga 44,000 ka tao nga madulaan sa obra kasi siyempre gutman ni sila man why sila sang income although masustainer siguro sang ABS-CBN sa malipot lang panahon. Okay. Then isulod pa kinabi art ang naglauli tanga OFW. Nabutang mo na lang abi conservative na itong estimate at this point in time butang mo na lang abi 300,000 no ang mga seafarers naton. So, considering the prevailing circumstances, daw mabulbudlay nga pabalikon tani sila sa probinsya. No? Nagkomentar ganyan isa ka-head ng Philippine Chamber of Commerce and Industries. Dapat i-identify na itong art kung may aragid man 1 million jobs na nagaulat sa ila sa diin nga sektor na ito ni sila idasok sa diin nga area. Kaya ako na ibalaan niya, magbalik ka sa probinsya, subong ang sektor siguro nga makasulod ang managubra di ara sa agriculture, no? Agriculture to sustain our food security. Pero siguro do ka budlay man probinsyaron art na bibliado kas Manila. Mapuli ka sa probinsya tapos mano ka manguma. Ina kung kabalo ka na magpanguma nga daan. So I mean, these are the things to consider, no? Na tani gin ano mo na iblagin diyon sang mayo sang Committee on Labor kasi nay tabi kon sa Congress da anti-plaster kay kadamo sang mga area nga dumag gray area bala art nga hindi naton may balon. Tiyo kag krisis kita subong karon kon amo ning isa man ka reason nga ti may balik probinsya program na ala pala uli kang moto pag-abot ni kundi problema sa local government unit karon damo di unemployed nga mga pumuluyo sa lugar niya. Precisely kaman ti this would be an economic recession mo ti ang unemployment sini ma-spike bigyan no sa 2018 pa lang nga daan sa Region 6 ang atong nga unemployed is about 118,000 mo. Di matiyag ko malubo gini siya sa subong chimpo no kag considering ang aton ginatawag nga household bala do mga ang household tadi sa Western Visayas do mga 4.5 no mas nga household kundi families. Di ang quantity ni the art kiling ni Senator Villar mga 59 household, 59 million household amo ang na-consider nga pigado. Kung kuhaan mo siya 10%, mga 10 million, 10 to 11 million. Di kabudlay sini nga pigado ng daan, damo ng daan sa ulas ng obra, butangan mo pa sang balik probinsya, I think it will compound the problem sa ako ng naipagtanaw. Sige, so hindi naman pwede pangunahan since why kita kakita sang paano ang implementing rules and regulations, what are the programs nga ari ang sa sulod sining balik probinsya program possibly in the coming days basi kon may ara na available para ma-discuss ta pagidugang ini. On that note, sir, salamat gi sa time. Thank you. Good morning. Aksyon Hotline. Mr. Winnie Sancho sang gawa no ti amo tong reaksyon nila. Now, nga gin-discuss tani kay subong tanan nagalaom nga makabalik sa ila trabaho. May trabaho pagkatapos ang krisis. Ang kamaturan nagapakita nga pagkatapos sining krisis sa COVID-19, hindi lang ang mga negosyante, ang mga
ordinaryo nga mga trabahante nga problema man bala may balikan pa sila kapin pagid ining mga contractual employees. Now, ti kundi ka balik kabati ka sa isa ka programa from the national government, balik probinsya program pabalikon ning mga tawo providan sang nagakaigo nga palangabuyan or trabaho para sa ila kundi maayo ini at least kung ma-providean, makabalik diri sila sa ila pamilya, at least makabulig pagid sa ekonomiya kay ma-circulate diri mo ang kwarta sa lokal. Ang question galing, may pondo para, bala kita para diri, paano ini ginpanday nga sahi isang programa? No? Paano ini mangin effective? Since gakulang man gali sa consultation, kag bala ini mahingagaw sa tion nga karon nagasuffer kita sang krisis dulot sang COVID-19. Aksyon Hotline. Ina mga balantayan ta nga mga development pagbalik ta karon istoryahan ta. Nano ang mga tikang nga himuon karon sang local government unit diri sa Bacolod right after nga may ara sang duwa ka mga positibo nga kaso sa COVID-19 nagwa sa test result kahapon. O kumusta ta ang lokal nga panguluan sa Bacolod, ang IETF diri ang ila chairman nanong himuon sini. Actually may contact kita dira sa mga OFW ngari diri subong sa tourist inn galing kay sila nga way maganik balo kung nanon natabo di na kay way pa ban sang hindi man kami pwede sa sining gina-isolate nga mga tao magpalapit tong bisan upod may koptanan sila mo. Aksyon Hotline. I-check tabi si Councilor Ising Salanga kung nanoning ilang mga plano, no? Especially nga bayara pa sang bag-o nag-alabot hanggang mga OFW sakay sining cruise ship siling kubasi may mga taga Bacolod naman kag taga Negros kag may ayo ang Bacolod nga kinanglan ini nga mga OFW antisipadala pabalik diri sa ila mga hometown dapat mapaidalom sa ginatawag nga PCR o kung COVID-19 test kang hindi lamang rapid test. Aksyon Hotline. Amo na ang kinanglanon gid, no? Kay subong gadreaming kita ni, no? Alangan ang karon nga pag-abot ni kabalo nang gadaan kita nga isa lang dring testing center, way pa matapos ang Silay, way pa matapos ang Corazon Locsin. Di pasudlon mo nga pasudlon di. Ano kita kanda nga makiter na tanan sa isolation facility di? Ibi magaluna malanggang mambukal ang Negros. O, diri sa aton way labot sa mga OFW may mga returning non-OFW residents pa. O, ano kabe? Amo na ang isa sang mga balantayan ta nga mga development. Nga atong pagbalik karon ti istoryahan ta ni. Aksyon Sa Hotline. mga nagapamangkot anong pinaka-latest karon kung COVID-19 ang pagambalan sa bilog nga kalibutan may 3,818,779 cases nga na-record na. No, ina sa bilog nga kalibutan, no, mga apektado nga mga nasyon. Ang nagkalamatay diri is 264,810. May naka-recover 1,292,786 sa Pilipinas. Naglabot na kita sa 10,004. Amo nang pinaka-latest nga record nga total cases nationwide. No? Ang latest nga record as new cases is 320 as of yesterday. May mga nagkalamatay nga recorded man. Hopefully, di na rin maglabot kag magsobra pa 1,000. Panawagan, massive testing. Kaling kita iway man kita, subong sang mga testing kit. Aksyon Hotline. Yang inyo COVID-19 news update ang inadulong sa inyo sa Kalwansang Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod and Negros, kaya ta ini. Aksyon Hotline. Sa iban paging mga development karon kung ano ang approach sa aton sining nga gobyerno. Ay nasa lokala pagbalik ta nanong imuon ta de kayo may mga OFW pa to nga naghahana naman mapuli ni sa aton. Ang tagawa may pundo pa. Kay kuno may mga hotel na nga preparasyon pero ang pamangkot ni kinanglan
iporsigita ang National IETF, hindi lang hala nila padala diya, kag tapos pag-abuti kita magpalibog. No, magkuha kita PCR test, nasunod laton ta pila kasi mana antes magwa ang resulta. Ang lain, pasubong kayo ginauna pang mga OFW, ang iban tiya nga nauna diri nga mga pumuluyo, nga ginapatihan, nalatnan bangod sang local transmission, tido nagakauli pang resulta. Aksyon O, Hotline. di ba? Kung ikaw pamilya, sini kundi ginakibang ka, kung ano, kung may close contact ka, kapin pa sa mga napatay to nga may nagpositibo sa COVID-19, susunod hindi kasi magkatulong. Aksyon Hotline. Nagkaroon na bantayan mga kaaksyon, ang dugang sila nga mga update. Hindi nga balita sa gihapon, ginadulong sa inyo sa Calmans and Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod and Negros. Kaya ta ini. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, radyo natin at 18. Pero antes sila, si Governor Lacson kagabi sa aton interview, sila nga mag-serve ining eleksyon, no? Ang natabo nga pagpasulod sa OFW nga wala mapaidalom sa RT-PCR test nga tinagproblema iya kay nagpositibo ang result nga nagwa kahapon nga adlaw, pero ang pagpasiguro sang gobernador sa probinsya naka-isolate na ining duha ka mga nagpositibo sa COVID-19. Galing kabalo ka, basta gani may nagdugang sa numero sa listahan sa mga nagpositibo, makulbaan kay kung nagapamati ka, no? Kapin pagid kung magpinagusto karon ng IATF sa nasyonal nga ipadala diri sa aton, no? Budlay man nga sitwasyon kumagamo na. Oy kay Sir Jolie Castillo, ang amon mapisan nga purok president dira iya sa may Patricia Home Subdivision. Good morning. Rafael Zamora, Sir Bong de la Pasar, kumusta ka na? Juna Palier Soriano, gamonitor man, yang kabay pa nga pagpuli ko wala na sang COVID-19. Kabay pa. Sige. Kay Annalisa Francisco, Ihado Richard Mariveles, good morning. Sir Joel Blas, sang DFA, Sir, kumusta ang Amerika? Good morning. Halin kay Nilda Siguanse, Maymar Fernandez Estrella. Para may rason naman magpangutang, para may atang nga budget para sa programa nga Balik Probinsya. Tita Ella Anlap, good morning. Castaneda, Nining Layos Bakong, Buwi Julingo, Araman si Engineer Raul Velasco. No, good morning sa imoda. Kay Tadjo nagali ara siya sa Kuwait, no? Roger Lamason Baladay, Maymar Caberte, Nonoy Espina, sir, good morning. Tad Karin o si Karin Tanlangit, George Monzali Orbisayan. Nonoy George, morning, how are you? Okay, bro JC Diquilato, ang hepe sang Moises Padilla Bureau of Fire Protection. No, good morning sa inyo da. Sa mga taga-hinubaan, ginag-monitor sa aton, morning gid sa inyo. Kay ga-cover sumong sa aton actually, ang FM local station, dira sa banwasang hinubaan. Dugangan ko lang niya, dugay lang palihog, ang inyo sinigin padala, nga mga mensahe kay hatagan tagid ina hostisya. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa iluan ko this time kay kagabi sa probinsya, diri sa sa probinsya kundi may palayag si Governor Lacson. Sa Bacolod siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran siling yang nag-positive to isa ka babae, isa ka lalaki nga OFW. Tiamo na ni kung nga ang si Mayor Bing nagapanikasog nga kinanglan before nga ipadala diri ang mga OFW. Kay sumong may cruise ship naman nagdungka mga nang inami gli Aksyon Henry, nakita ko sa television, ang mga cruise ship na kudako, no, kagdason katahom gid. Ti may ika-14 sa mga nga cruise ship, nga nag-angkurahe sa Manila to, damo, iya mo, 14 ka mga cruise ships, ti may mga OFW nga karga, gina-expect gani, luwas pa sa mga seafarers ni, mga 5,000 mo, more or less, ang gina-expect nga mag-abot nga OFW, mga pauli, ti din tani sila karon pamutang ni, no, kung kapin pag kung magsalyada kag magdamo ang sa Bacolod kag Negros. Dason ang ATF sa nasyonal karon di Manila abi pagatindiyon ang ayo naton di nga RT-PCR test. Ti pag-abot sa aton kita pa yan naman ang magpalibog. Joining us this morning is the OFW Committee Head diri sa Council sa Bacolod. Siya ang gintugyanan ni Mayor Bing nga mag-asikaso parte sa mga OFW nga gusto magpauli sa Bacolod, Councilor Israel. Mas kilala ini siya sa mga malapit siya nga si Councilor Ising Salanga. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa mga tagulamat sa mga asya. Gani, pero daw medyo hindi mayan nga balita kay may nag-positive kag mas mayon na lang kay at least may mandatory quarantine kita and then gin PCR test ang mga OFW. What was the latest sini Councilor after nga
nag-positive kahapon. Is there any instruction coming from the mayor, sir? Yes, pagbuas ng resulta kagapon Aksyon Art, no? Actually, para aware aton mga tagpalamate, ang apat nga nag-positive sa rapid test, duwat as ila nag-positive sa swab test. Kung silingon Aksyon Art, ining apat nga nag-positive sa rapid test, at first gani, damo ni gabash, no? Damo gambal, lang nga, wagi na pulos ang swab test, na dapat wala na lang swab test, obligas to ang gobyerno. Actually, ako mismo, nagpati mo ko na convince mo ko na tuod, no? May rapid test pa niya, no? Kung ko na-realize sa Aksyon Art, nga pag rapid test ni sa apat, ang purpose ni gali is nga monitor mo na nga daan ang estado ng ilablay ang kondisyon, blas ng ilay ang mga temperature, ng ilablay ang ilang lawas, ng ilang kondisyon. So automatically, right after gin-rapid din sila, gin-separate sila yung Aksyon Art. While labot nga na-isolate sila, gin-separate din yung wing sa touristin, ining apat nga nag-positive sa rapid. Pagbuas ng swab test, duwa sa apat, Nag-positive. Sa RT-PCR. So, isolated na daan niya separated na sila nga daan niya, kung tulong tagid, no? Na napainom na sila nga daan niya, and then, sakto itong hambal mo kagina, isa kabay, isa kalaki, pero asymptomatic. Pero tiin sila katama, kay pag-abot yun nila, ako personally nagsugat ko, ginapanilagan ko bilang ilang mga giyok, may nagaluya, or nano, the waigid. Even hasta nagtulog sila dito sa eskwelahan, naging transfer natin sila sa tourist inn, kanugit kitama sila, tulog ko, no, halos na sila. And ining duwane, nakita ko ni siya, actually, ining duwane, ng, kaya duwa man lang kabahe mo. So, siyempre, isa kabahe, ma-identify mo ganyan siya, no. Kung duwa lagi, okay, even now, kuno, healthy ka tama sila, ang duwa, no. So, buti lingon ng asymptomatic, ini sila, nag-observe lang kita, nagpangayo na recommendation si Mayor Bing sa aton niya mga doctors and nurses. Okay. Health, kung anong measures na dapat natin observe para sa duwa ka nag-positive. Pero ti amo ni election ini kagabay pa tong request na tani blas nasyonal ang ginapil ni mayor nga kinahanglan dito na lang daan i-rapid test and then i-swab test na lang ini sila or RT-PCR test. Ano may mga latest updates sa mga councilor nga nag-contact sa imo nga may ara na schedule sa pagpauli naman sang dugang nga mga OFW diri sa Bacolod? Actually, as an art, yung problema, kita subong, no? So, ako personally, nagnatulugan ako last night, daw midnight na. Hindi kita kasindi, subong, wag yapon sa insaktong coordination. Nagtawag yapon sa aton si DILJ, nagtawag yapon sa aton si OWA, sa Bacolod, nga may gina-schedule naman ko nga barko. Pag may bit naman ko nung OFW, pakadto sa Western Visayas, bakit sa mahalin. Pero ang confirm lang ko nga 90 sa Kabilog, pero 45 sa kay Iloilo, why papiyok meron si Bacolod. Isiling ko, hindi man pwede nga mahalin niya na siyang barko, pagpapawestern Visayas, nga wala siya bit-bit yung taga Bacolod. So we confirm ko liwat sa ila, inform ko si Mayor Bing, silinga so pamangkoston tabi, liwat bit sila kung may update na. Ang sabat sa ating gihapon sang ahensya, DILG, GOA, wag sila gihapon kabalo, verbal lang ko ng information halin sa ila. Nagtawag sila sa regional IATF, si regional wala mo ko kabalo. Ang gini mo nato Aksyon Art, nanawag naman kita sa Coast Guard, sige lang, kasi siling ko base ang Coast Guard niya kabalo, kasi tanan niya nga guasulod sa barko, kabalo niya sa Coast Guard sa bilog ng Pilipinas. Itawagan natin si Sir Benjamin last night, Sir, how true nga may manugalin ta, o nakahalin na, o nga sistema nga barko, nga may bitbit OFW. Ari diri sa ako Aksyon Art, ang iyang reply, siling niya councilor ng negative, why sa may nagalin, pero may mahalin ko no tomorrow. Meaning, sa buong bala Aksyon Art Thursday, may mahalin ko no tomorrow. Barko na siya, barko. Barko, to go vessel. Pero wala pa piyo kung stocks ang bitbit ya or may OFW siya nga bitbit. Meaning, Aksyon Art sa subong, ako ya personally, hindi kaya hindi kung ano nga mo diring himuon, no? Kaya inabalang wag yapon sa proper coordination wise lagi inform sa aton diri bala kung ano ilang nga plano ang aton ginaayo bisan nga alam gilang tani anay kag number bala Aksyon Art ito siyempre number 1 i-prepare mo pa ang ilang mga room. Number 2 i-sanitize mo pa na. Number 3 mga pagkaon nila estimate mo ang nurses kag doctors i-prepare mo ang mga facility nga kinahanglanon i-preparar mo kag dapat may record kita or database man kung anong kung tapos inform natin sila magpabalo si National Team nga sige may 50 kamud asubong. Wala abot niya ma-prepare ka sa tanan diri sa local, assure mo pa na dapat ang tumuluyo mo nga naka-swab test na sila, undergo sila sa quarantine. Kaya what if hindi sila Aksyon Art? What if ang maabot diri for example, di nga white nakabalo ko sino,
Padala lang din ni Marina ag nasyonal. Hindi sila ibang magsagot nga quarantine sila sa pension house o sa hotel. Di ang guwa namon adiri karon kidnapping. Idiretso namon sila sa quarantine center pero gusto nila magpuli sila tayo barangay o sila panimalay do. So medyo disappointing gid, no? Ang katingalahan siya, nagkasimple malang tani mo, ini siya mangin smooth ang pag-repatriate siya sa ila. Pagpauli diri sa Bacolod sa probinsya, kung may correct information, that is number one. Hoy, taga Bacolod, taga Negros, pabalon ka muna, amo ni, ang detalis ni Ario, ang taga Bacolod, kay tuod na, karon basi ko na mag-alabot diri OFW. Magsubra karon sa estimate yun na, tapos, ang ila i-demand sini siyempre sa uwang ay butang naman sila sa mayong isolation facility. Hindi bla, di karon kon why na karon pa maplastar ang taga-uwa karon basi why man ma-inform. Kamo pa ma-inform kundi kamo naman mabasulan kasi hindi ka atrasado sa mga taga-Bacolod officials mag-aktuaw. Correct, no? As of now, actually before ka nagtawag Aksyon Art nag-message na makita kay DLG kag sa kay OWA, so same gyapon, no, nang wag sila kung magyapon man idea ti siling ko kung nga mga agency may direct nga information, kami pa nga LGU nga nagahulat lagi dire kung anong mando ni national, no. So isa na sa Aksyon Art nga problemahan natin sa buong while abot sila nga gakakibot lang kita gulpi lang sila may mapadala naman. Kaya ako personally may database ko dito iya mo inablang sa kadugay-dugay na balaging plaster ko na ng database mo pag assign ni Mayor sa aton. Tapos ang ginaayutan naton, kung ma-recall mo, nag-appeal mo to si Mayor, surya kami ni Mayor, pwede ta ka-appeal kay National. Ngatan, if first abot, first puli. Kaya dapat mo na ito wagi na kwarta, kaya mayroon yung wagi na sapat na iwa, tukag ni agency nila Aksyon Art mo. Correct. Kaya rin kami yung group chat yan mo. So ang tayo naton, ato laging report ni Mayor Ligad, kung pwede tani, isundo nyo man din amon nga ang appeal, nga first abot, first puli. Kasi siyempre, na ito savings ang iban, sigpot na ito nang may lista kami kung pwede, kaya tag naman sa inyo, may date sang arrival nila sa Pilipinas, among sundo natin, una pa puli. Wala, why reply, wala communication or anything, at subong wala. Sus Mariusip. So, butang balon kung may arrival, buwas, madalam ko, nun kita, mabantay nilang kita guro kung mag-coordinate diri sa Coast Guard kung may maabot ka taga Bacolod do amon lang naguro kung may ara manifesto gyman nga mabaton sila. Correct na. Kung natandaan mo sa first nilang arrival, una to nga nagwa sa balita. 58 hindi bala? Hindi man to gani. Hindi bala nga balmo sadto nga mga ngalan nga gin-submit sinyo hindi man to among nagalabot. Yes, pag-abot diri lain to nga name, lain to sa unang information, lain man to ang ginhimo to namon para bala namon kung pila ka bilog tao si bato namon. Ginpatayan ko namon ang manifesto ni Coast Guard. Kaya si Coast Guard kinami man lang bala kay cooperate gid. Abalya ba namon sir, kung wa gid kami chance nga makabalo ko sinunin sila nga mga OFW, maayo na lang kami sir kung pwede nga sa samtang lutaw-lutaw sa barko nang gaay kami sa silang manifesto sir kung pila ng Bacolod para mapreparahan namon pagkaon, mapreparahan namon bus. Kaya ko kabalo kung pinasugato namon alain sila kasiling ko councilor, basi kung mag-abot ni Bla mo na ning padala nga listahan sa imo una kundi nagsalasala kita kung mag-58 ng Bacolod karon. Exactly. Especially nang naka-reserve na kita sa buong hotel, porque siyempre si Owa since si Owa ay kabalo, wala sa kabalo kung pila kabilog ang siya preparahan. Ay abaw. Ti amo ginang dako nga problema gid no. Amot ka tingalahan ko dapat sini kuntani. Amo niya ang gina-address balaho kag ang pamangkot sila bala naka-swab test o naka-RT-PCR sila kay kun wala niya that is another problem nga ato bangon. Isa pa gid na Aksyon kiti na national na sang mandate mo na dapat naka-swab test na no may resulta gid. So isa pa gid tani nga gaayo kita sa national nga IATF nga gaan mo kita diri sang names para may communication kasi ila bala ma-secure tang ilang swab test nga resulta. Kaya Pablo Aksyon Art, once mabot na din sa Bacolod, sa bread ko, sagway na siya sang ipakita ang swab test, anuhan mo na siya. Maano kami, ipapulis mo siya, amo na hindi man kami kabalo kung nahimuon namon, pasak yun balik, sa Manila, amo na bala. So, ang himuon yun lang guro, para for safety purposes, kag safety measure, suksok na lang kamo daan sa mga gear diraya nga aton mga medical workers o kung sino nga representative sa Bacolod, especially sa imo nga magkadto ka to halong kay councilor kati wait din kabalo to no. Salamat. Ara nakaano ta naga-prepare kita siyempre anticipated din sa mo nga ang Manila high risk.
Ang aton mga city health, ang mga workers naton yan nag-observe man yung application namin resource git. Magpapayo gid nga safety first, no? Kasi siyempre ginalantaw naton diri ang aton tumuluyo sa Bacolod. So dapat ang mga health workers naton ready gid. After art mo lang gina-appeal naton proper lang gid niya coordination tani, no, kay para smooth ang pagpadlagan sang pag-accommodate nato sa OFW naton dire. Pero going back sa ning nag-positive nga duwadi sir, sino subong nag-address o kung nag-plaster dira nga at least mabantayan ang ila status, ang monitoring sa ila, ang city health na nayang bahala. Yes, may kita dito nurse naging assigned gid sa ila. Nga dito gid stay sa ila ya Action Art every day. Sa mga concern dito matasap. May mga BHW kit health workers na assign man dito para mag-prepare sa pagkaon kasi para every time yan may mga needs sila gani. Do tatlo to kabilog ang na-assign niya BHW dira nila i-address. Kay Block Action Art ang hotel, ang pension house, why naton gin-require ang ilang mga staff mo nga mag-interact bali as much as possible ang mga personnel sang tourist niya hindi lang yung mag-interact sa pag-interact sa aton OFW. Kaya the less nga may nag-interact sa ila, the less na chances man nga may mga pasapasa bala sang virus. Okay. So kita diri tungod mas sa ulo sang syudad ang sistema nang ita nang ginagasahin kita tuya sang aton mga personnel nga maga-monitor ini sa ila everyday. Hindi lang sa nag-positive kundi sa 28 gid ni OFW tanan. Sos. Sige, halong counselor, keep us posted kung ano giman ang mga update para makabulig kita inform sa mga pamilya nila ni kung kapin pagid sining arriving na naman as a report nga initial na baton mo from Manila. Salamat gid sir, good morning. Salamat, God bless sa inyo direction art. Aksyon Hotline. Alas 9:07. Amo gid siling ko. Ano niya kunong coordination kasimple sida mo? In the advent of the technology, pwede ka malanggani nga kita mo magka-video call si Aksyon Eden, grabe ni sa kon istoryahan parte teknolohiya siya ni ang nagasunod kay Aksyon Elrido Tilios kag si Aksyon JM Baikin. Galing kiti ulapitanay nga ni sila nga duwag video call sila. Kaya nga makakreate ka ng iban sa group chat, why not abino kung may interagency task force, okay, abing official page nyo na, may mga Zoom ni nga ginatudlo si Yado JM Baikin sa kunti galing di kuya, kumbaga, habol ang utok na sila yung mga computer na kisa mo, pero kung si JM, ti kabalo ni sila, may mga Zoom application. So, nga pwede ka tagdamo kamuya aksonhen, saan pwede bala maka-video call. Ti ka hindi may mo naman. Ti para siya ni Subong, may report nga may arrival possibly by tomorrow. Ti kung ikaw si Bacolod, mano ka ni? Kung ikaw si Negros, mano ka? Ang gawa paktakon porsyon, siling nga may manog abot da, pila kabilog Bacolod, pila Negros. Alangan mo na ka palagpatan mong numero sina. Di pag-alabot na di karon anong tanaman. Aksyon Hotline. I-check tabi si Sir OCD. Kaya pag insindi ko dapat ang Office of the Civil Defense, may proper coordination ni in all agencies and department nga sila ni mag-provide information sa mga local interagency task force. Ting matabo sini karon ang balasulo naman Bacolod would believe you me. Mag-abot na ni gani nga hindi ni makater nga hinali magsululubra ni nga way kita butakan kang ang uwa karon way man abi na-inform mo uwa may manugabot na pangitain yung nga daan sang diretsuhan ni nila mga OFW ni tilain ko na magabot din hindi OFW. Ti okay malangya may mga eskwelahan kita nga mag-serving isolation facility. Tinga nga mo niyaw, gaano kabudlay gid, Mr. President, sir, nano mambalta siniman? Aksyon Hotline. Kaya ano ang problema? Nga ang communication na kabudlay gid. Ang lain pa kay dito sa Metro Manila, bisan una ka na abot kag stranded to, nga OFW, kung patumbaya kag hindi ka pagsapakon sang imo sini nga agency, kalamay mo gid. Kay bisan dugay ka na sa Manila, ulihi ka pa repatriate o kung pauli di.
Tindi niyang hustisya sa amo niya nga sahi isang krisis ng ginatubang sa tanan. Ikaw imo ya nagaproblema kaya kay way kagin sapak kalimbawa sa imo sini nga agency to tingwa mo may lang kung may kwarta kag may pamilya ka masagod sa imo to o may ginahatag man ang gobyerno to bastante bala na para sa kinahanglanon mo basi magkulang ina kung may ginaistaran ka lang to kag in-house ini sila way pa kita nakabalo sa Manila ya ini mga una nga naging padala diri nga OFW may nag-akomodar na sila hotel man gani itong ginapatulugan sa uwa sila kay ti arang agency ti ang pamangkot subong ga palamangkutanon kita gadalam guhanon yung taga Bacolod do pila gid bala kabilog ang manug-abot base sa inog padalad sa halin sa national Aksyon Hotline. hindi amo no kung nagtaon mo ba si Mudo ka tinunto kung si Aksyon Fred, si Maninoy Fred sa langga pa, makambali siya, hindi lang niya kay tinunto. Tinuntri niya nga mo ni inutil gidya butang balon, kulang gidya sa insakto nga komunikasyon. Tigano gid kabudlayan sa communication daw, nga hindi nyo gid mahimo na Aksyon Hotline. Di pag-abot di karon ari pagid. Kung wala na karon na RT-PCR test, sino mapalibog sina? Alangan na inimo tawgan ni Watong National. Hoy, way ni gali ka PCR test ni tilawan mo kay basi kun buyayawan ka pa. Tidiri naman palibog naman tani. Morning lang kay Sir Basti Gerhin. Stay safe sa imo. Francisco Chavez. Good ear, Maxon Radio, Sir Art. Salamat. Kenneth Valencia. Tata Hipitulan Salvo. Flora Mi Bacoli Merasol. Regards kay Taboya. Aksyon Hotline. Mike Hinulan Carbiliedo. Wilson Tihidor. La Mallorca. Araman ni Josefina Locsin Hinirato. Good morning. Pag-greet lang ako na po. Bing Boy John Ross Hinirato Hachero. Happy birthday today. Thank you, sir. Merge Iscabarte. Good morning. Watching from Iloilo. Please send my greetings to Del Rosario and Escabarte family sa Mulubulo. I know nagapamatik sila, no? Tanan nga taga Mulubulo na lang, di ko lang pag-isa-isa Honda para nga wala sang may magsunggod. Aksyon Hotline. Praying here sa inyo. Toto Andro Guapo Juanitis. May ngaga. Jocelyn Kalamaan, Heaven. Paring Manjo Arnejo. Jo Marie Pormentira, good morning. Kay Jenny Perez sa Binalbagan, upon niya ga-monitor. Ronaldo Lapore. Greet siya lang kuno ang family niya sa Purok Yellow Bell sa Lapore Family TY Gid. Baby Biligorio Gregorio Yolo. Morning. Monitor lang kami di sa DSB. Thanks and God bless. Greet ko lang family ko di. Engineer Raul Velasco, otod ni Onyo kag Ruel Velasco, ga-monitor man siya. God bless you, sir. Jenny Manggilimutan Miranda. Siling Aksyon Radio kay sa tanan nga Bacolod noon kag Morsyahanon watching from Qatar. Araman si Art Arbolida, no? Kag pamilya niya sa Isabela, monitor lang sila kuno adlaw-adlaw sa Mansilingan. God bless. Good morning. Stay safe everyone. Alin kay MJ Nakayama. Araceli Gardi Frances. Ruby Princess dapat i-quarantine ang OFW. Correct na siya, correct na. Kay ining Ruby Princess, cruise, amo ning ginakwa naton, amo ning cruise ship nga manugdungka, kay ina to pertito ka hinay, mananghambal sa Sydney, Australia, dito sa Sydney, sa Australian government. Niya amo ni nagalit sa amon ang Ruby Princess nga cruise ship ni, o kung ining nag-abot ni sa amon, kay amon na nag-infect ni sa amon, naghalit sa amon di nasyon. Aksyon Hotline. Di araman nag-abot pa ho. Di why di ayan taga Bacolod naman? Aksyon Hotline. Why di ayan taga Negros Occidental naman? O, tinga nga nung kabudlay kasi nyo mag-communicate kang maghimo sang insaktong contact or pagpag-igangot sa mga local ay ATF diri para makabaluman kita. Aksyon Hotline. Ano man ang inyo yaman. Good morning. Watching FB Live from Purok Zeresa, Barangay Uningaw, Kaman, Kalan City. God bless and more power. Oy, good morning and happy birthday
sa kay Tito Lando Escultora. No, dira si Isabela. Tito Lando, happy birthday ha. Kag may lang pag-monitor ka pang-imbitar sa ka-birthday niya. Galing di man ta pwede magkanto da. Aksyon Hotline. Ay, perte. Amo nang pinagkamasakit gid sa tanan. Nga kung kulang koordinasyon, waay sang insakto nga komunikasyon, ang wa sina kung sa saot pa, kalabasa. Aksyon Hotline. 2006 Golden Double Award for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya natin iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso.
Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang... Ngayon na blang ma-order ka, oy, ikualo nyo na ha? Atindihon nyo na? Ituod man, atindihon gani, pero padaliin nyo man yung saktong information. Aksyon Hotline. Siling ni paring Rolando Rilio, Sir Rilio, siling yan need ang tunay nga land reform. Land reform ni, land report ang na, basi automatic automatic spell check ni ang imo nga text. Morning man kay bro Gabriel Hipilga. Kay paring Sindoy Ransi, good morning man. Araman si Sir Ray Valenzuela. Art, kung magbalik ta sa GCQ, dapat every Sunday lockdown gid. Ray Val. May point man. Okay, para at least amo na ni ang mga new normal bla. Para na kada Domingo, galing kay mumalang ni tani ang gatherings kag banding sa pamilya. Ti galing sa new normal, hindi ta na mahimo ang gusto ta kay unless nga matapos sa ning problema sa COVID, no? Amo na siguro kung makambal kita ti sige, balik ta sa normal ta gawin. Aksyon Hotline. Ayos way nagiko galing tiyempo, ipit nagikita sa panahon pakarunan ta ning way ta malabutan nga mga mensahe kagaton da pila ka ma-issues karon nga aga, na? Ang aton lang gina-remind kag amo ni siya yung akon gina-rekomendar gid sa tanan kay personally ako nagagamit gid sini kang nagapamatuod sa inyo sa kay epektibo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Why ni siya simbog ano man nga chemicals mga gin-add-on bala no sa sining produkto bago nagapati ang tagdumalahan sa Dr. Alfred's nga mas nami kon puro kag organic nga number 1, ang natural healing properties nga ara gid sa sandtone sa mangosteen
nga ara lang nimo makita sa Dr. Alfred's, may epekto gid sila wasta. Amo ginang pinaka-the best, no? Proteksyon ang ginakinahanglan ta karon nga panag-on nga hindi kita magmasakit. Na damo ni siya sang vitamins and minerals from vitamin A to vitamin Z, no, ang Dr. Alfred's. So tandaan tagid, may ara sang phytochemicals o damo phytochemicals. Amo na siyang sikreto kung nga ang nagabakod ang immune system mo. Amo lang ni nga nang hinga di banta kapin pagid karon nga tiyempo, no? Nga subong ginatilawan gid ang aton sining nga ikaayong lawas. Nami pagid sa may mga problema sa insomnia, hindi ka katulog, pagkaaga kapoy lawas mo, hindi ka ka-concentrate sa trabaho. Mamo niyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Tandaan tagid na sa aton nga mga ka-aksyon. Dira, parisino sa Dr. Alfred's tea, amo ning kombinasyon nga magkapasiguro nga mayad ang kondisyon sang aton lawas all the way. Tandaan palihog, akong ginarekomendar, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Aksyon Hotline. Why na ta panahon diri sa aton sining nga pagpangalagad. Thank you for joining karon iyang Webes nga presentation sa Aksyon Hotline with Aksyon Henry Espulgar sa technical side, backup si Aksyon Eden Abuso kag Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito.